Hola chicos, ¿cómo están? Esta es nuestra clase virtual. Hoy hablaremos sobre el tema de la granja. Para activarnos un poquito y no estar así como que, ay, qué flojera y tengo sueño y cosas por el estilo, vamos a hacer una actividad, ¿les parece? Ok, comencemos. Ok, entonces continuamos con nuestra dinámica. Esta dinámica se titula Toca tu cabeza, menea los hombros y da una vuelta allá. Ok, síganme. Toca tu cabeza, menea los hombros y da una vuelta allá. Salto a la derecha, salto a la izquierda y vuelvo a comenzar. Oh sí. Toca tu cabeza, menea los hombros, da una vuelta allá. Salto a la derecha, salto a la izquierda y vuelvo a comenzar. Oh sí. Mueve tu cabeza y da una vuelta allá. Salto a la derecha, salto a la izquierda y vuelvo a comenzar. Oh sí. Ok, ¿les gustó esta dinámica? Vamos con él. Ok, bueno, ahora sí, vamos a centrarnos en lo que es nuestro tema. ¿Tú sabes qué es la granja? Exacto. Es donde viven las gallinitas, los pollitos, los caballos y muchos más animalitos. Bueno, hoy te enseñaré a identificar cada uno de esos sonidos que hacen los animales. Nos vamos a ayudar de esta cajita musical. Ok. Vas a repetir después de lo que diga aquí, ¿va? Gallo. ¿Cómo hace el gallo? Kikiriki. La vaca. Vaca. ¿Cómo hace la vaca? Mu. El caballo. ¿Cómo hace el caballo? Ok. ¿Cómo hace la oveja? Mua, mua. Ok. Estos serían los animalitos de la granja. ¿Te gustaron los animalitos? Ok. Continuamos con nuestro experimento de ciencias. ¡Wow! Para este experimento vamos a necesitar un plato hondo, pimienta molida negra. Vamos a ocupar también agua y jabón, de preferencia que sea líquido. Ok, maestra, pero ¿cómo se llama este experimento? Bueno, este experimento se llama ¿Cómo huye la pimienta? Ok, comenzamos con el procedimiento. En nuestro platito vamos a vaciar lo que es el agua. Después vamos a poner la pimienta molida. Ok. Ahorita les pongo cómo se ve la pimienta en el platito. De preferencia, esto háganlo con sus papás, es muy divertido. Ahorita solamente van a ver lo que son mis manitas. Ok, miren, así se va a ver su platito con pimienta. Bueno, vamos a poner primero el dedo sin jabón, ¿va? Y no pasa nada. ¿Vieron? No, la pimienta no se separa, no hace nada. Ok, nos secamos el dedito y nos ponemos tantito jabón. Ok. Lo ponemos en todo nuestro dedito, en todo nuestro dedito. ¡Wow! ¿Vieron eso? ¿Vieron lo que hizo la pimienta? Miren, huye la pimienta de nosotros. ¿Y por qué es esto? Ok. Ahora sí vamos a dar la explicación de por qué corrió nuestra pimienta. Bueno,
nuestra pimienta se encontraba encima de la superficie del agua. Entonces, en la superficie del agua hay una capa muy firme, muy fuerte, a la cual se le llama tensión superficial. ¿Qué es lo que provocó que esa tensión se destruyera? Ok, nosotros al poner nuestro dedito con el jabón, ya sabemos que el jabón pues tiene muchos químicos, tiene muchos productos para fabricarlo, lo cual llevó a que esta tensión, si estaba así, se hizo así. Entonces, por automático, lo que hizo la pimienta fue expandirse. Se expandió a lo que fue nuestro alrededor. ¿Y qué pasará si nosotros metemos en las esquinas nuestro dedito con jabón? Pues lo mismo. La pimienta va a correr hacia donde no haya jabón. ¿Por qué? Porque es lo que hace. Huye de esos químicos. Huye de esos diversos componentes que tiene el jabón. Ok. Espero y esta clase les haya gustado mucho, que se encuentren muy bien y hay que cuidarnos, hay que lavarnos las manitas, hay que usar nuestro cubrebocas, procurar no salir de casa a menos de que sea por alguna necesidad. Ok, nos vemos en la próxima.